Selâm aleyküm, aziz teleseyirciler! Bugün biz acayip yerlerge baramız, çünki bu Qırımnıñ çölü desem yañlışmayım, Canköy qasabasınıñ Qalay köyüdir, yani Azovka. Elbette, qalay bu rus tilinde tercime etilgende olova dep tercime etile, ondan da ğayrı, aytalar ki, halqımızda qalaylı qazan içinde qaz balası. Böyle etip, keliñiz, beraberlikte bu köyniñ tarihınen ve şimdiki ayatınen tanış olayıq. Köyge kirgeniñizde sizniñ közüñiz acayip bir Allahnıñ evine tüşe, bu diniy medresemizdir. Qırımnıñ bütün talebeleri, yaş imamları, Vatanımız içün diniy insanlar aynı bu yerde yetişeler. Şimdi bu yerde çölniñ içinde bir bayramdır, çünki böyle bağ-bağçalar özleriniñ tökünliginen bizni quvandıra. Medresemiz 1998 yılı qurulğan edi. Medresemiz doquzıncı ve on birinci sınıfnı bitirgen talebeler içün açıqtır ve aşağı-yuqarı, şimdi baqsaq, 20 yıl içerisinde hızmet ete ve yaqınlaşıq 2000 insan medresemizde oqup çıqqandır. Ve medresemiz büyük bir özelligi bar, medresemizde tek bir diniy ilimlerni ögrenmeymiz, medresemizde em diniy, Em bilgenimiz mektep fenlerini de ögrenemiz. Ve aytqanımız kibi, doquzıncı sınıfnı bitirgen talebelerimiz eki yıl em mektepni, em de medreseniñ ilimlerini, yani islâm ilimlerini ögrene. Ve on birinci sınıfnı bitirgen talebeler tek islâmiy ilimlerni ögrenmege mında keleler. Asıl maqsat, bizim milletimizniñ, bizim kelecegimizni, diniy tarafını, diniy ilimlerni, diniy bilgilerni güzel bir şekilde halqımızğa añlatmaqtır, ögretmektir ve kelecekte, inşallah, öyle Vatanğa, milletimizge, dinimizge hızmetçi, hızmetkâr olğan bir nesilni östürmegedir. Medresemizniñ şaraitleri pansionat bir şekilde çalışa, yani talebeler, talebelerniñ bütün ihtiyaclarını qarşılaylar. Yani aştan, suvdan, yataqtan başlap, Bütün derske kerek olğan fenlerge kitaplarnı, yani bütün bu meselelerni qarşılay ve böyleliknen, yani mında kelgen talebeler iç bir şeyge muhtac olmadan, güzel bir şekilde, yani aytqanımız kibi, saba, üyle, aqşam aşları, yemekleri pişirile, yataqları bol-bol bar. Közümizniñ ögünde, yani bizim balaban bir futbolnıy saamız var, yani futbol oynaylar ara-sıra, basketbol saamız var, anda öz vaqıtlarını keçireler. İstegen zamanları atta bile kompyuterlerde oturıp tekaran kitaptan oyunğa keçeler ve bu şekilde raatlanalar. Qızları da oqutamız. Qızlarnıñ bölügi mında 50 metr uzaqlığında, anda da aynı şekilde qız talebeler, yani bütün mında erkekler ögrenilgen bütün fenlerni de aynı şekilde qızlar da ögreneler, ayrı bulunmaqta kerekler. Bütün imamlar, yani Qırımnıñ yüzde sekseni, yüzde doqsanı bütün imamlar mutlaqa bu medresede oqup çıqqan ediler. Onıñ içün yani asıl bir neticemiz bu şimdi Qırımnıñ imamlarıdır. Bir üç yüz, dört yüz qoranta bar, içinde Episi türlü-türlü adamlarımız bar, çoqusı iş adamları. Mında böyle zavod, fabrika yoq. Evelde bar edi bir zavod, böyle haram çıqarğan şey. Amma ezan da oqulğan soñ minaretni qurdılar, o zavod toqtadı. Baqıñ, Allahnıñ qudretini. Ve endi konveyer toqtamay, mına şimdi balaçıqlarnı eşittiñiz özüñiz nasıl. Evelkisi kibi adetler bar, bayram künleri qartlarğa baralar, qollarını öpeler, o konfet bere, şokolad bereler. Mında pek yahşı aytalar, bereler Quran Kerim. Yahşı biznen laf eteler. Biz mında Quran oquymız, mında futbol oynaymız ve soñ aş aşaymız. Bismillâhir-Rahmanir-Rahim. Qul huvallahu ehad. Allahu s-samad, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Qalay köyünde er künde, aftanıñ er künü olsun, yaznıñ sıcaqlarına baqmadan, acayip bizim vatandaşlarımız toplaşıp, öz meyvalarını satalar. Demek, bu yerde Qırımnıñ er bir bostancılıqnıñ meyvalarını köre bilesiñiz, lezetini de seçmek sizge bağlıdır. Selâm aleyküm! Nasılsıñız? Yahşımız. İşleriñiz qolay kelsin. Aytsañız, umumen bu yerde yaşağan vatandaşlarımız nenen oğraşalar? Böyle bazar oturıp yapap yaşaylar, ne yapsınlar. Ondan da ğayrı nelerni östüresiñiz? Mana biber, qartop, kapusta, pomidor, böyle östürip yaşaylarmız. Ve şimdi sizni körgen vatandaşlarımızğa neni tilemege ister ediñiz ve Qalay köyü nedir bu, sizniñ fikriñizge köre? Nazı aytayım, bir qararmız. Yahşı. Körgenimizge köre, acayip bir inşaat, bina, men bellesem, bu yerde tükânlar olğan, bazarlıq nimetler, boğday olsun, meyva-çeyvalar kelgen kişiler, men bellesem, bu yerge bazarğa kirgenler. Bu qapular bekip olğan evel zamanlar. Şimdi ise öz balalıq devrimizge qaytmaq vaqtı keldi, çünki menim arqamda qala milliy mektebidir. Acayip yer, çünki bu yerde er bir talebeler ana tilimizde tasil alalar, bu büyüktir Qırım boyunca. Ondan da ğayrı, endi bu binanıñ tarihına keçsek, bu yerde acayip bir balalar bağçası olğan. Amma halqımız Vatanğa qaytıp kelip başladı, olar içün mektep, milliy mektep yoq edi. Olar bu yerni alıp, qatiy ceetten milliy mektep yaptılar. Böyle vatandaşlarımızğa öz selâmlarımnı yollayım. Şimdi bu yerde acayip müit, endi balağa oqumağa kelmedim. Endi men acayip bir bu yerlerniñ nimetini, damını körecem. Sizge de tevsiye etem. Yollar insannı er vaqıt yañı yerlerge alıp keleler. Qalay köyünden de acayip böyle demir yollarını köresiñiz, olar tarihı bellidir. Er vaqıt bu yerlerden acayip bir vagonlar olsun, er bir şey Keriç taraflarğa yol alğan. İnsanlar da ratlanğanlar desek yañlışmam, çünki bu yerlerde acayip tarihiy yerleri bar. Evel zamanları bu yerde Büyük İpek yolu keçken dep qayd etile. Mında kelgende bizler özümizniñ evlerge kelgende de, ana, kiçkeneçik ev satıp aldıq, ana, onda yaşadıq. Bazarğa qatnadım, mayda-çiyda alıp Kerçke. 75 yaşınace qatnadım bazarğa. Bazarda ne tapsam şonı, ceviz, yarıp ceviz ne sataydık, andan soñ mına nege yemiş sataydık alıp, qıyar alıp sataydık. Bizler 93-te keldik bu yaqqa, a 89-da kelgen tatarlar bar edi endi. Üyler şunday edi poçti, no, nizkiy, perestroyka boldı. Turtsiyadan bek pomogat etken ediler o vaqıtta kişilerge. Mına balaban oğluma üy alıp bergen ediler. Yarısın özü töledi, yarısın netti. Nu, ne ekseñ şo nete, terekler de bola, sad böyle bar edi. Yahşı sad, bu yerde noğaylar yaşay. Ne, tatarlar da bar edi, ruslar da bar edi. Podruga edik, barabar edik, qatnadıq. Ponayehalis, dediler. A potom uje k naşey natsiy privık ettiler. A soñ külünçli böyle bir kim tüşip qalğandır bir yerde öyle şeyler olmadı? Bekim külünçli bir şeyler ol. Ana Bagireva kelgen vaqtında ne meşoklarını qıslağan ediler podrugalarımnı. Tüştiler şimdi Kerçke az qaldı. Tüştiler şimdi yoqtır birer çuvalları yoq qıslağanlar şu künüşligi. Başqa şey bilmeymen. Nasıl etip taptıñız soñ? Tapmadıq. alğanda men bu yerlerni begendim. Ne içün dep sorasañız, elbette bu yerde çoqusı noğaylar, ondan da ğayrı bu yerlerniñ acayip meyvaları bar. Ondan da ğayrı milliy mektebimiz, vatandaşlarımız, eñ müimi diniy merkezler. Böyle yer Qırımnıñ çölü olsa da, bostanıdır. Keliñiz beraberlikte tarih izleri ile özümizniñ köylerimizni açayıq ve tarihke nazar taşlayıq. Sağlıqnen qalıñız!